Ikamata video ya msiku wa lero mukhala mutadziwa zifukwa zimene wanthu ali ndi mafunso ochuluka maka pa nkhani ya Norman Chisale amene nkhani yake yonse imene yausa mapiri pachigwa ndi debate yofuna kudziwa kuti kodi Norman Chisale momwe akuchitira zinthu zawo kodi ndizoti zili pansi palamulo kapena ayi nanga nyumba ya malamulo ikutipo chani pa nkhani imeneyi. Choncho tiyeni tikhale limodzi kuti timvesere nkhani yonse momwe ilili. Debate imene yabuka kwambiri mdziko lino la Malawi yokhuza Norman Chisale ndiyoti kodi Norman Chisale mbali yawo yeniyeni ndi iti, popeza tikudziwa kuti iwowa ndi phungu wa nyumba ya malamulo, omwewo ndi Deputy Minister of Homeland Affairs, komanso omwewo akuchita act ngati President Peter Mutharika's personal bodyguard. So nkhani ndi yachidule. Muzaka za ma 2014 kufika mchaka cha 2019 Norman Chisale adakhalanso akuonekera ngati bodyguard wa mtsogoleri wa dziko lino, ndipo mu nthawi imeneyi Professor Peter Mutharika mchaka cha 2020 ataluza masankho amene adachitika amenewa Norman Chisale adapitirirabe kukhalabenso bodyguard wa mtsogoleri wa dziko lino, ndipo mene timafika mchaka cha 2025 pa 16 September momwe anthu angachita masankho amenewa Norman Chisale kwawo kuntcheu kumene adayimira adasankhidwa kukhala ngati phungu wa nyumba ya malamulo, komano sadasiye kuonekerabe kukhala ngati personal bodyguard wa President Peter Mutharika. Ndipo pambali pa zonsezo tidaona mu nthawi imene Professor Peter Mutharika ankasankha nduna, tidaona amenewa akuwayikano pa Deputy Minister ngati wachiwiri kwa nduna oona zachitetezo cha mdziko. So nkhani yayikulu anthu amayembekeza kunena kuti Norman Chisale pamene ali phungu komanso minister ndikuti ntchito yotetezera mtsogoleri wa dziko lino ikhala itayima, komano zodabwisa nchonena kuti iwowa akhala akuonekerabe ma affairs osiyanasiyana ndipo ali pambali nganganga ndi mtsogoleri wa dziko lino. So chifukwa cha zimenezi Amalawi ambiri akhala ali ndi mafunso ochuluka. Ndipo kusatira issue imeneyi anthunso osiyanasiyana amene amalankhulirapo pa nkhani za malamulo alankhulanso mfundo zosiyanasiyana pa nkhani imeneyi, ndipo zina mwa mfundozo ndizonena kuti akhala akuchita urge nyumba ya malamulo. So ndimafuna ndikambe kunena kuti pambali pa zonsezi yemwe amalankhulira kuboma amene ndi Shadrack Namalomba, debate yonseyi anthu atalankhula momwe angaganizire iwo onse adapeza nthawi ndithu kuyankhapo pa nkhani imeneyi, ndipo mukuyankha kwawo malo mwa boma iwo adafotokoza kunena kuti Chisale iwo akuyang'anira president ngati bodyguard wa mtsogoleri wa dziko lino ngati mbali imodzi ya ntchito yake kumene kukunduna wa zachitetezo cha mdziko. So pamenepo palibe lamulo lililonse lomwe likuphwanyidwa, ndipo chilichonse chimene akuchichita ndichoti ndichovomerezeka ndi malamulo a dziko lino. So mbali imene ya boma kudzera mwa mneneri wake amene ndi Shadrack Namalomba komanso iwo amene ndi nduna iwona za information. So iwowa ayikira kumbuyo Norman Chisale kunena kuti ntchito imene akuchita si ilibe kuphwanya lamulo kulikonse, chilichonse chimene akuchichita ndi chabwinobwino and imene ndi mbali imodzi ya duty yawo kumene ku Ministry of Homeland Security. So pambali pa zonsezo anthu ena olankhulirapo pa nkhani za malamulo monga legal expert amene ndi Jai Banda wafotokoza kunena kuti malingana ndi malamulo a dziko lino samamulola MP kuchita hodi mipando ina imene ikhale ikubampana kapena kukhala pa conflict ndi udindo okapezeka ku nyumba ya malamulo kapenanso maudindo kapena ntchito zimene phungu ameneka kukhala nazo. So ntchito iliyonse imene ikuchita collide kapena kuchita conflict ndi ntchito za ku nyumba ya malamulo, munthu ameneyo sakuyenekanso kukhala phungu. Mapeto aja angosankha chimodzi kukhala phungu kapena kupita mbali ina, malomo ake akhale mbali imodzi osati kukhala pa ntchito ziwiri zimene imodzi mwa iyo ikhale ya nsanje ku ntchito inzake.
So pambali pa zimenezo adawonjezera kunena kuti kukhala bodyguard wa mtsogoleri wa dziko lino zimenezozo sizikukhuzana ndi malamulo a dziko lino. So imeneyo si ntchito yotumikira ku nyumba ya malamulo. So pamenepo pali kubampana ndithu amene Norman Chisale asankhe chinthu chimodzi, ndipo adawonjezera kunena kuti zimene zikuchitewozo ndi chimodzimodzi kuphwekesa kapena kuti kuchepesa mphamvu za malamulo amene amapangidwa ku nyumba ya malamulo. So amenewo kulankhula kwawo a Jai Banda mmeneyo akuyonera nkhani kunena kuti MP sakuyenera kuchita hodi ntchito zina zimene zichite collide parliamentary duties. So pambali pa amenewa a Jai Banda nayenso Idris Ali Nasa wayankhulapo pa nkhani imeneyi, ndipo iye wafotokoza kunena kuti Achisale popeza kuti ali ndi ma duties angapo, kukhala MP, kukhala minister, kukhalanso bodyguard wa mtsogoleri wa dziko lino, iwo pakuona kuthekera kwa iwo asankha ntchito imeneyo ali good at, ntchito imeneyo ali bwino mbali imeneyo. So afotokoza kunena kuti Achisale tikaonesesa bwinobwino alibe skill ya MP. Yes, akufotokoza kuti ku nyumba ya malamulo phungu ameneleka kukhala ndi nthawi yowerenga zinthu zosiyanasiyana zokhuza malamulo komanso kuyika kapena kukhala ndi madebate amphamvu. pamene tikaona amenewa a Norman Chisale akuoneka kuti luso limene limwa iwo mulibemo, malo make asankha duty imene akutani angakwanise imene ndikukhala mtetezi kapena bodyguard wa mtsogoleri wa dziko lino. So afotokoza kunena kuti zimene zidachitika pa 16 September kuwasankha amene wa Norman Chisale kuti zisazachitikenso, chifukwa chonena kuti zimene zisachititsa kunena kuti ku nyumba ya malamulo kukhale gapu pamene iwo amafunikira kuti akakhale ku nyumba ya malamulo koma nozapezeka kuti iwo sakupezeka chifukwa akumakhala busy ndi ntchito yoyang'anira mtsogoleri wa dziko lino. So afotokoza kunena kuti nkhani imeneyi ndi nkhani yonena kuti amenewa a Norman Chisale akuchita izizi chifukwa ali good at security. Iwo nkhani yayikulu imene amakwanisa ndi nkhani yotetezera, koma nkhani ya ku nyumba ya malamulo ndi 0/10. So chonchopo kumeneku ku ntchewu asazachitenso mistake iwo asankha iwowa. So malo make a Idris Nasa adapereka chisanzo cha Peter Makosa. Peter Makosa ndi mmodzi mwa anthu odziwika kwambiri ku United Kingdom amene adakhalapo wa polisi, ndipo by and by anazachitanso maphunziro a law, atamaliza anazakhalano lawyer. Koma chodabwisa chinali chonena kuti iyeyo pambali poti adali lawyer amapitirizabe kugwira ntchito ya upolisi. So adafotokoza kunena kuti Peter Makosa adalemba theory imene ankanena kuti nthawi zina anthu amatha kukukweza maudindo kapena kukhala pa maudindo apamwamba amene mwina mwake iweyo ulibe nako kuthekera. Yes, utakhala ndi ma positions akuluakulu amene anthu amaopa kayandotani komano mwina iweyo ulibe kuthekera. So malo mwake umasankha imene iwe ungakwanise. So Peter Makosa pambali poti adali lawyer amakanika kuti akapezeke ku makhoti, malo mwake amapitiriza duty ya upolisi, amapitiriza kugwirabe ntchito ngati wa polisi. So akufotokoza kuti momwe zachitikira amene wa Norman Chisale ndendende ndi Peter Makosa wa United Kingdom amene nayenso adachita motero kuti atakhala ndi ntchito ina ndikuzenjezera ntchito ina adasankha ntchito ina imene idali yakale malo mochita opti yatsopano chifukwa amayeneka kuti azigwirano ntchito imene iyabwera yatsopano chifukwa adachita upgrade kukhala lawyer amene kano azigwira ntchito ya lawyer ya upolisi imene kayime. Koma malo mwake atabwera ku skulu ya za law anazabwererabe pansewu ndi kumakakhalanso wa polisi. So chimodzimodzi a Norman Chisale pachiyambi adali bodyguard wa mtsogoleri wa dziko, ndipo pabwera MP kenako pazabwera uminister komano akuchita opti kukhalabe bodyguard wa mtsogoleri wa dziko lino. So akufotokoza kuti kumene kuli kochokera amene wa Norman Chisale anthu asazachitenso mistake yozavotera for chimene iwowa amatha sinkhani yokapezeka ku nyumba ya malamulo kumene kuli ntchito ngati reading laws kapena kuwerenga malamulo komanso kuchita debate pa ma policies komanso kulemba malamulo. So iwowa ali good at bodyguarding, so asazachitenso mistake imeneyi. So mafunso akuluakulu amene anthu akukhala nawo kwambiri ndi unena kuti zimenezi ndi zoyenera kuti munthu mmodzi maudindo atatu onsewa ndipo pali imodzi yayikulu imene imafunikira nthawi yake akasankhe ina, kodi nzoyenera? Kodi nanga kumeneko sikuchepesa nyumba ya malamulo kapena kuti malamulo amene amapangidwa ku nyumba ya malamulo? Kodi zimenezi sizikuononga democracy? Nanga nkhani imeneyi a president ngimonga mtsogoleri wa dziko lino akutipo chani? So ena akufotokoza kunena kuti ndi zabwinobwino
Norman Chisale sakulakwisa kalikonse. Ena akufotokoza kuti no, zinthu zindi zolakwika ndipo zikuchititsa kuti democracy izipita pansi. So amalawi osiyanasiyana akuchita debate pa nkhani ya munthu mmodzi amene ndi Norman Chisale, yemwe ali ndi maudindo angapo osiyanasiyana, koma umodzi maudindo ukusowekera nthawi yake. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo ainu omvera kulikonse komwe muli, momwe mwayionera nkhani imeneyi. Kodi inu mungalankhulepo ukuti chani pa nkhani imeneyi? Koma takamba kale kuti Shadrack Nomalumba monga spokesperson wa boma iwo afotokoza kunena kuti zimene akuchita Norman Chisale palibepo vuto lililonse, and ni mbali ya duty ya ku Homeland Security kumene iwonso ndi wachiwiri kwa nduna. So ena akunena kuti komano amene azipita azikapezeka ku nyumba ya malamulo, komano kukhala busy kumayang'anira mtsogoleri wa dziko lino. Malo moti mtsogoleri wa dziko lino apeze bodyguard wina, Norman Chisale azikatumikira ku nyumba ya malamulo ngumakayimira anthu amene adawavotera ku ntcheu koma kulimbana ndi kukhala bodyguard. So pamene papa nyumba ya malamulo itipo chani nanga mtsogoleri wa dziko lino akutiponso chani? So through comment section ndimomwe ndingadziwire komanso kumva maganizo anu pa nkhani imeneyi kuti inu mukuiona motani, kuti nzolakwika kapena nzosalakwika. So mu video mtsiku lero mudali ndine wa nthawi zonse Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musayiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene timakonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.